Terlihat dari kejauhan trompet oren Pancakarya Sentosa dam truk besar Hino 500 hijau. Om Makarim sebagai pilotnya. Ada truk Fuso Street Biker. Asik. Dam truk Pancakarya Sentosa tebar pesona. Pelita baru PBB. Waduh. Di sana gunung, di sini gunung, di tengah-tengahnya palang pintu perlintasan kereta api, dan di tengah-tengah ada truk kontainer truk Hino yang sedang melintas. Harap berhati-hati karena keluarga senantiasa selalu menanti. Seren ada. Dar panjang hijau Hino 500 truk trailer. Jos pada saat kayak bayakan yang belum dipijet. Badan pengelinu, muatan berat, hati-hati bagi para pengendara. Mohon tunggu. Ude Quester goyang-goyang kepala kontainer trukuan. Ocean Network Express. Ada Mitsubishi Canter terpal segitiga oleng Husana. Manunggal Trans Expedition NTT NTB Jawa Bali. Semangat kerja Besti. Ya, bertubrukan semuanya setelah palang pintu terbuka. Wow, ada apa di sana? Itu dia berkuning-kuning di atas truk. Ini dia yang kita nantikan, Nissan Diesel, angkut alat berat Sumitomo Excavator. Wow. Mantap sekali Sumitomo SH210. Awas kendaraan berat, jangan sampai mundur. Tahan. Wah, ternyata dari depan ada mobil yang menghalangi. Dar. Dang ding dong Hino 500 bergoyang-goyang gemblondang. Wow, klaku kontainer truk.
menusuk Rosalia Indah. Samudra Kontainer Truk Hino 500 kuning. Udek Wester Putra Fabrian berboneka Marsubilami berayun-ayun full muatan. Laksana muda full muatan. Albitama Hino 500 hijau. Castos bunyi rem angin. Dari sebelah sana Hino 500 tanpa muatan. BL Trans Hino 500 full muatan Hebel. Dari arah depan arah truk tangki Pertamina, BBM bahan mudah terbakar. Hino 500 watt teror. Gelondang gelandeng karya marga.com. Hino 500. Wow, dangdong. Hino 500 tronton. Dari belakang ada Suri Nusantara Jaya Hino 500. Isuzu Giga FVM full muatan Hebel. Siap-siap melintasi palang pintu kualitas kereta api. Hati-hati bagi para pengendara, jangan berada di sebelah kiri. Sabarlah untuk sebentar menunggu. Tik-tik bunyi hujan, tapi ini bukan hujan yang rintik-rintik, hujan deras. Hino 500 full muatan Hebel melintas di tengah hujan yang sangat deras. Hati-hati bagi para pengendara. Ada dam truk pasir full muatan. Hino 500 Wingbok menari-nari di tengah perlintasan kereta api Darderor di tengah hujan yang deras. Mentari trans tapi beredup mentarinya karena hujan. Castos. Hujan deras Isuzu EVA melintas dengan 3 wiper tanpa muatan. Suara berderung mesin Mitsubishi Fuso Fighter mengarungi palang pintu perlintasan kereta api. Dam truk besar 6 kali bat di tengah hujan.
over di saat hujan. Isuzu mengayun-ngayun, wow, di take over oleh mobil box Giga FVZ, dump truk besar, laju di tengah-tengah hujan. Isuzu di kawan, sedang gloding. Dar ada dalam truk pasir tanpa muatan pasir. Hino 500 merah merona paket Al Jair Logistik. Melintas di tengah gerimis. Mitsubishi Canter Pinky Boy itu Princess, wah full kayor muatan coy. Hino 500 full terbang.